Oke, meunoe tanyoe di Museum Tsunami Aceh. Meunoe acara jih ka sesi untuk battle, barber battle. Nyoe teungoh prepare untuk battle. Peserta jih memang ramé, nyang ikut battle 80 droe. Nyoe hayeue acara jih untuk jeuet takalon sinan. Tawét-wét sinan takalon kiban barber battle nyoe. Jadi koh ôk nyoe kon cuman koh ôk biasa, tapi na kompetisi jih. Ya, takalon kiban. Oke, nyoe takalon-kalon kiban awak nyoe battle. Aceh peugah, eh? Kan kembali. Hai, nyoe watèe hana trép lé, nyoe watèe tinggai 15 minèt tu, awak nyoe teungoh siap-siap nyoe karak-karak lheueh. Karena battle jih memang hana trép, 25 menit harus selesai. Nyoe na peserta dari R&B. Ini kita buat langsung di tempat umum, disaksikan. Jadi cara menilai jih nyoe juri jadi diputa-puta jih kalon-kalon awak nyoe teungoh proses koh ôk, di sinan proses penilaian jih nyan. Akhé jih enteuk sampai lheueh, baru ikalon detail jih kiban hasil koh ôk jih. Ha, jadi selain koh ôk, barber nyoe memang na penampilan nyang mantap-mantap. Paspor. Langsung secepatnya. Oke, nyoe lheueh kompetisi bunoe, lheueh battle, hana ka lheueh dijuri lé juri. Akhé jih ka na pemenang jih. Nyoe ban lheueh pembagian hadiah, pengumuman soe-soe pemenang jih. Dan lhèe droe ka teupiléh nyang akan wakili Aceh Bali Barber Expo buleuen 7 nanti. Jadi pemenang-pemenang jih nyoe tinggai foto-foto dengan juri-juri karena awak nyoe senang. Dan insya Allah nanti tawakili Aceh sama-sama keudeh Bali. Nyoe salah sidroe nyang teupiléh akan wakili Aceh untuk di Bali Barber Expo. Kiban rasa jih? Rasa jih seru dan berbagi pengalaman dan meutamah ngon lom. Boh jih, nyoe tajak Bali nyoe mewakili Aceh nyoe. Mewakili Aceh. Kah boh jeuet perwakilan Aceh nyoe, beumeuhi awak Aceh nyang beuhayeue nyoe. Oke. Insya Allah tausahakan yang terbaik. Mantap, mantap, mantap. Naik pesawat gratis, pulang pergi, teman-teman hanya tinggal password, password.